Hag ar brasañ pardonioù a veze graet ennañ, setu e veze amzer vrav da vont an dro. Ya, bras a veze graet ennañ. Ya, va, va breur zo bet, an Louis Passon zo bet ivez hervez war o zroad betek Rumengol. Int bet e pardon Rumengol war o zroad, ya. Ya, met n'on ket bet. Me 'meus gwelet du an hent aze, gant an dud e vont da Santez-Varva. Ah ya. Kement a dud. Surtout ma veze bet arme e-barzh ar sizhun a-raok. Ah bah ya. Ah ya, aer e neuze e vije mm. Kar Santez-Barba oa sañset... Otokar Boulig hag otokar Kievere a zigase an dud ivez ar parrezioù all. Ah ya. Ouzhpenn me war o zroad ae ez eo deuet an dud. Ya, Santez-Barba oa kontet diwall, diwall deus an arne. Ya. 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 Mm. Mm. Ya.